Acompáñenme a ver mi antes y mi después de mi refri. Así lo tenía de desastroso, antes desorganizado. Tenía bastante tiempo que quería organizarlo bien para que se me haga más fácil cocinar para toda la semana. Miren, así me quedó, la verdad me fascinó. En la parte de arriba puse lácteos, huevo, jamón, snacks, queso. Abajo puse fruta picadita, todo desinfectado, mis gelatinas que no pueden faltar. Y a mí me encantó en lo personal, y obviamente también en la parte de arriba voy a hacer un espacio porque pongo carnes, pero yo compro frescas para la semana. Así me quedó, la verdad me fascinó. Cuéntenme ustedes si les gustó esta idea y si lo harían o ya lo hacen.